kalimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Hinubog ng lumipas, at bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Simplatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Simplatika ni Philip Parasena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 4 na kita kan bulan na Hulyo aldaw po kita na Biyernes. Sabi ni RS, kahugak ngayong magprograma, maray nga kayo ni patugtugan. Ay na pangyayari, pag arog na kayo ng maprograma, amo na ba kayo para taram si RS Iba niya ito sa lado technical si James Oko, sa transmitter si Ricky Sagayap. Ano man po na pinagigibo nindo, ngunya na mga panahon, eribahan po kita. Sa malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, dara ka na low pressure area. Bagay an maray ko ani si artista sarong oras ng programa, 2 oras magparangala-ngala ka, mapagal na sa halanuhan minsan. Ito nagarumduman ko si DJ Mandy, sigan ngala-ngala. Magkatapos niya ako karon nagluluya na sa boses. May mga media po kan panahon na komentarista, pero may kitong pigpapara dangog kan panahon. Si Jude Dialogo.
Adakol ka itong mga komentarista na nagparaluway sa nasubosis hasta nagadan. Kaya kung basta-bastaan magkomentaryo kung minsan. Ang inot, abang kukusog kan boses. Naghahaloy niya kung ano tagaro boses duwende na sana. Hasta nawara na sa aire. Aniban pag una, pasil magparangala-ngala sa radyo. Ano kung sige mo sa naantaram na garo ka praning na dahil mo pag-iisipan sa imong tinataram, okay lang yan. Arog kang mga yaon baga dyan sa sentro kan iri kasi gan ngala-ngala. Niya ako ang mga kunyang kainita. Sigan mga ngala-ngala, mang kaulay. Parehas mo mga sa radyo kung minsan ayaw ka man kaulay. Mikropono sa naman. Kundi, siyempre, depende man sa pignangala-ngala. May mga nagngangalangalang mayo man sa hulog. Oy, kumusta sa mga kababayan niya tong Irigenyo na nag-susurok dyan sa mga drainage? So mga tugang niya tong itom. Kadakol na naman po kan pinag-aakal ng mga laboy, ragpa dyan sa sentro ka na syudad nin Iriga. Dua po nga ni kita na kaulay ng mga taga-sentro dapat kaya nga dakulaan ang kali pasiring dyan sa salog o sa waras. Tangani ngayang bulos ka na tubig hali sa sentro pahulog duman sa may San Francisco sa salog. Turo diretso. Yung ngayon ang pinaka-problema kan Iriga. Ako, tama man ang question mo, kundi kun minsan baga, dakol ng mga plano, proyekto, na dahil man nagkaka-realisar, ta, kung an iba man kayang mga nagkakapot baga, ngaya mayong pundo. Pero bang ang nasa isip, mayong pundo. Dakula ngayang pundo, ang gagastusun dyan. Tawa sa dit na pundo, basta may nahahaman. Kaso man yan milyon, kadakula kan pundo na pigpapara wa kung ang nagkakaharaman man, mga malasado, mas nga na paso gunting sabi ka na mga kababayan niya to ay mas maray pa nga dikit sa nan pundo basta so tamaan pa ka trabaho kan sarong proyekto. Ngunyan yan dahil na baga mga makahamanin na darakulang proyekto ang mga LGU kundi mag-utang. Ano ang nangyayari? Ang hapot dyan. Ano ang ginigibukan pundo ka na lokal na gobyerno, lambang banwaan o syudad? Napirming ang naisipan sana, mag-utang. May pundo baga, taon-taon. Ipaparaano yan na, yan ang dakulang kahaputan dyan. Ang Iriga nga ni, ang pundo dyan, minaabot na po ng bilyon, lampas. Oh, napapasain yan. Mautang, dakulaw ng pundo. Ini po ang dipisil kaya ho. Diyan nga ni sa buhay, first class municipality, utang na naman ng 350 million pesos. Tayo dyan problema, magparautang, pero kung dahil man napapakarha yan mga proyekto, mayo man gayong nahihiling, ay sayang kan pagpaparautang. Tapos tinataga-tagaan ng buwisan sa tuyang mga kababayan, di siyempre kita man ang didipisilan. Kaya nasabi baga kan ibang mga taga-Iriga kan magbaso sa tuyang syudad na naman. Iyon, ngayon magparapakan-concert siya na ngayon kamo. Kamo kaya ngayon nagkabarayadan. Aram na
niya. Yun ang yan, epekto kan 3,000. Pambira niya. Ano ta? Yung binabasol. So, araw kayan, digdi man daw sa iriga. Kung ano, nagpaparaluwas sa social media. Basta binabaha. Sa bagay, ako kaya dahil man mangalas. Ta subaaw nga ni, dahil pigbaha ngun yan. So, iriga lugod, sa kanabwa, binaha. Ako nagtutubod ng iriga, City of Spring. Kaya burabod nin tubig. Inapod kitang burabod nin tubig, kaya bako man pong makangalas na magparabaha ang sentro. Siguro ang mga burabod digdi nagraralatawan na supply kan Prime Water, Iriga City Water District, baka purutol lang tubo. Kaya na nagdadagos duman sa mga concessionaire, yan po ang naobserbaran ko, tapig papara karalot baga, pigpapara raraot ang linya kan Prime Water, Iriga City Water District, dahil na pati pigre-repair. Ano yan, arog na sa nakayan ang kamugtakan. Siyempre, dahil kita mangalas ko na intirong suyado, ang lokal na gobyerno kan Iriga, si Mayor Rex Oliva, si Attorney Wapi, sa serbisyo kan Prime Water, Iriga City Water District na naki-joint venture pa ngaya, mala, palpak na lugod niyang marayan serbisyo. Sabi ka ito, so urulay kan joint venture, papakarhayon, re-rehabilitar ang mga tubo, re-rebayan. Mayo man po bagang nangyari sa joint venture na napagkasunduan ka na Prime Water sa Iriga City Water District, mas lalo lugad bagang nagparapalpak sa serbisyo. Kaya reasonably sa naman na i-terminate na ang joint venture, itong memorandum of agreement kan Prime Water sa Iriga City Water District. Pag magyan ka pati sa Iriga City Water District, pigpapara tukdo man na engineer dyan sa operation na babae. Si Engineer Amira Risa. Kaya dumang kaya ka mo magapot sa Prime Water and Branch Head. Ay, pambihira. So, Prime Water man, kung minsan, mataraman, perming okay. Yung nga, papakarayon mga ang serbisyo sa Iriga City Water District. Puro sa naman pagwapo, kung minsan, pag nagsisimbag. Maski gani si General Manager Loboy Corporal, ay duman nga, dahil kaya nga ako pwede magtaram, pambihira. Pati gani si Reverend Father Tito Oliva, ang chairman of the board, ulat mo na nga ni, ngayata nagbuburulyada pa nga sa di Iriga City Water District Prime Water. Ay pambihira, pag-arog na po kayan, mayo ka nang mako ang tol-tol na kaulay dyan sa Prime Water, Iriga City Water District. Pag pinapaapod kan sanggo ng panlungsod, ang pirming sabi kan representante ka na Prime Water, technically, papakarhayon mo yan, halat-halat siya na. Pirming arog kaya ng simbag. Ay niya ko dipisil pag-arog kayo ng sistema, mayong improvean talaga ang serbisyo sa kung na yaon po ang Prime Water. Dapat yan ibalik na sana sa Iriga City Water District. Kaya man Manny Brown yan kan panahon nga ni dahil man nalulugi, mayo pa ang Prime Water, marhay pa sa serbisyo kan Iriga City Water District. Paglaog lugod kan Prime Water, nagkaurula nan paksiw, mayo ng tultol na serbisyo, puminalpak ng marhay na serbisyo kan Iriga City Water District.
Senator Dante Marcoleta has already submitted his 10 priority bills. This includes those related to lowering electricity consumption for the welfare of farmers and OFWs. Nagrahay na. Kung mapababa niya ang taripa sa singil sa kuryente digdi po sa tuyang lugar. O mismong digdi sa tuyang nasyon. Sabi sa Barata, nagkusog asin sa ng bagyo ang tropical depression na binabantayan na aktibong low pressure area sa Partikan West Philippine Sea. Kasubag o asin sa kanluran na extreme northern Luzon asin man pinangaranan ining bising sigun sa pag-asa. Pinag-aasahan man na maluwas na ini sa Philippine Area of Responsibility ngunya na aldaw alagad posibleng magbalik asin maglaog liwat sa Philippine Area of Responsibility asin magtama sa Partikan Taiwan sa maabot na Domingo. Padagos man na hahatak kanduros habagat na nagdadara pa man giraray nin mga pag-uran partikularmente sa kanlura na Partikan na Luzon. Hoy binawian naman pala ni na buhay na Batikan na showbiz columnist asin man talent manager na si Lolet Soles sa edad na 78 anyos sigon sa latest na post kan aktor na si Nino Mulak. Yaman ang mga o ang mag-agum na parauman na nakapagpatapos nin 8 aki sa pag-eskwela. Kaya tutuan kasabihan na magtanim ay di biro pero tanganing mapagtapos ang 8 niyang aki kinaya ini kan mag-agum na parauma hali paduman sa San Remigio, Cebu na sinda Diosdado Catara Senior asin man na Lebelita Tautuan Cataraha. Ngunyan mga professional na magturugang na nagsipagtapos din man iba-ibang mga kurso. Grabe man ang pasasalamat asin pagkamot ang ipinahayag ka na sa indang panganay na si Juby Cataraha Albete sa iyang Facebook post dahil niya pinaguhuna na makakaabot sinda sa puntong ini lalo ta kay ito halos mayo na sindang makakan sa pang-ural daw. Sigon pa kay Jobe pinag-uorgulyo kaining kan magturugang ang pagiging para kan sa indang mamagurang asin sindaman an mabawi ngunya na sindana ang nagkikita. Sana saro ini sa maging inspirasyon man sa iba pang mga pamilya ang sa indang istorya na pagpupursigi sa ibong kan mga pagsubok sa buhay. Makpong digdi po sa 8 igwang teacher, igwang nautical, igwang nurse, igwang police, igwang marine, igwang architect, igwang accountant, igwang civil engineer. Dakulang onra po pag-arog kayan ka na magurang tawa sinda mga para tanom sana. Orgulyo na nakapagpatapos ka na 8 aki. Ngunyan masakit po na magpaadal kung mayo kang sweldo. Kaya kita saludo sa mga arog kaining mga magurang na dawa nga ni sa kasakitan kan buhay pero naginibo nindang maitaguyod mapagtapos ang 8 nindang aki puro na professional ngunyan pong panahon naman yan sa Cebu. Tapos ining maplanchar manin na bill and Akbayan Party List para i-regulate ang online gambling lalo na sa mga menor de edad. Pero sa pagpapotob kan age restrictions kunyan man ini sa
kamauutan man na tanggalon ang online sugal sa mga e-wallet app. Sabi pa digdi, word of the day, mayo ka na ngani kwarta, makanuson ka pa, ngani. Ay pambihira pag-arog man kayan. Digdi po sa mga nangyayaring suicide sa satuyang lugar sa probinsya ka na Camarines Sur. Sabi ka na ibang mga kababayan niya to digdi sa probinsya, Diyos ko, itong enot sa simbahan pa naghugot. Tapos inina naman, kan nagtalikod na si Mana, Igwaman, sa Kalabanga, bitin man. Sabit sa puunin kahoy, pambihira, masakit talagang magintios. Minsan nakakapagal na talaga. Hindi manasaro, tama ka po, lalo na masakit na idina-down ka pa kan taong nakapalibot sa imo, especially kapamilya mo pa, yan ang masaklap. Nakakasawa naman talaga, kayaan mabuhay. Depression, stress, nagbigay ang isip. Tumalangit nawaan sa indong mga kalag. Hindi manasaro, hindi po heal po siya. Nagsushortcut siya sa heal. Ay, rest and peace duman sa mga naghuhugot. Masakit talaga maging tios. Maray na sana kung igwa ang at buhay para sa mga nagtitios. Nakakamundo an arog po kayo ng mga istorya digdi sa satuyang lugar. Pero kung naisipon baga, bako man po yan ang rason na militatios, mahugot ka na, garo dahil man akita dyan binsidong gayo. Dapat kita mawaranin na paglaom, pagtubod sa kagurangnan. Minsan ang iba po, bako naman sa kagurangnan ang isip pag-arog kayan. Nawawaranan ng mga pagtubod. Pagtubod sa kapwa, pagtubod sa kagurangnan. Maraming kayo tapuso na ang buhay. Digdi sa kinaban, tabang sakit kan buhay sa Pilipinas. Grabe nga ang pagtios. Makatios sana, sabi nga ni Ken. Di kita mawaranin paglaom, ano ba kaya nawawaranin paglaom at tios na? Dapat maghingo Bako man po ang rason ang pagtios, kung hugakon ka, matios ka man talaga. Pero kung maghinguwa ka, ay dahil ka makatagal kan mga inaagihan mong kasakitan sa buhay digdi sa kinaban. Sabi digdi Jolly Dondon na patidungan, one of the accused in the case of missing Sabongeros has identified businessman Charlie Atong Ang as the mastermind in the abduction. She also linked actress Gretchen Barreto to the crimes. Pambihira. Ano ang kaabtan kay ni? Kumbaga, kung may katotohanan o mayo, depende na po yan sa magiging desisyon kan korte saka ebidensya na makakalap laban digdi ki Charlie Atong Ang saka ki Gretchen Barreto. Totoo na may pag-aramsinda sa mga o sa pagkakawara kan mga parabulang. Sabi po digdi bilang pinakaenot na Chief Executive Order ni Laguna Governor Sol Aragones titled Bawal ang Mataray sa Ospital kan Laguna.
Ako sa naman ining pagirumdum malagad obheto na ipasunod sa lambang pasilidad asin mga nangangataman in pangsalud na ugaliw na magin na tultol mabuot sa kapwa lalo na pag may helang. Inuunan man ini sa Laguna, sa Bicol man kaya ano man daw. Tapos si Camarines Sur 2nd District Representative Luigi Villaperte nag-submit naman nakana sa iyang 5 bill sa Primerong Aldao kan 20th Congress proposed plans and laws to prepare every citizen for a smarter, more prosperous and progressive next generation. House Bill number 162, House Bill number 163, House Bill number 165, as in maning House Bill number 166, House Bill number 164. Kundi sa raditon ba ka ang letra dahil ni mababasa kung ano ang mga House Bill na ini priority. Ni Congressman Luigi Villaperte. An kasabihan na pwedeng kasuhan an senator judges, sabi ni Father Aquino Den College of Law kan San Beda University, dismissing the impeachment case against Vice President Sara without trial by the senator judges is immoral, irregular and unconstitutional, and they can be held liable under the revised penal code for dereliction of duty and under the Anti-Graft and Corrupt Practices Act for giving undue advantage to the respondent, Vice President Sara. Any aggrieved citizen can file the case. God bless our nation. Yaman na sabi ni dating Mayor Permin Mabulo kan ano yan San Fernando. As I hang my mayor's hat today, I am proud to report my accomplishment for the past 9 years. Major awards, Leadership Award, Local Governance, Education, Health, Outstanding Mayor of the Year, Philippine Leaders Award, National Outstanding LGU in terms of projects and programs implemented, Saludo Excellence Award, Outstanding Public Service, Mayor of San Fernando, National Customer's Choice Annual Award, Ama ng Bayan Award, One Planet, One Earth Foundation, World Class Philippines Award, Champion for Good Governance, Kaya Natin, Father of Science of Reading Award, PhilAm Teachers Association, Commendation from DepEd Secretary Luis Tru for the first implementation of e-eskwela in the Philippines. 7-time Good Financial Housekeeping, DILG. Time Award of Commendation, Peace and Order Council of San Fernando, DILG. Top Performing LGU and Collection Efficiency. Then on 4, Locally Sourced Revenues, BLGF. Rank number 6, Outstanding Local Chief Executive and Region 5 DSWD, Salud Bicol Non Award 2017-2025 DOH, Road Safety Heroes Award LTO 2023-2024, Gawad Kalasag Award 2024 Beyond Compliant Award, Office of the Civil Defense. Yan po ang mga nakuang onra ni Mayor Permin Mabulo kan San Fernando durante kan siya pa na alkalde kan sinambit ng banwaan. Kumbaga mga accomplishment, award, congratulations sa imo Mayor Permin Mabulo sa mga nakuang dakulang onra kan banwaan po nin San Fernando digdi po sa probinsya kan Camarines Sur.
Para po kitang 29 minutos makalampas alas 8 ni na pagkaaga. Antes kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luwalier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluwalier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog ka yan, pag Smart ang Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Sabi ni Joseph Epres, si batchmate. I-advance mo na ngayon sa imong kumpleanyo, magpadispedida ka na. Ay, nagray na. Ano ito mapadispedida? Pambira siya, mahali ako mapadispedida. Oy, good morning sa Unip High School Batch 87. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Sabi, Karondang Philip and maray na agad sa imo estimate ito sa mga parantamin hindi na pangtaasa. Kuya man ang tuyang dagdag na barata, pagkatapos ang pagiging aktibo at mga miyembros ng grupo ng mga parauma at yung mga entrepreneur sa pagbalik ng mga trader papadrisuhan ng mga hensya at yan sa probinsya ng Camarines Sur sa kaliwa ng Pangulo and ACPE na pinagbilo at nakalinis na punan 14 gamot ng Farmers Association at yung mga entrepreneur at nagpagsipa sa mga iba-ibang klaseng presto at yung mga kapig prosesong produkto anti-display at mga pagkabakal hindi tignan ang aktibidad ng Municipal Agriculture Office ng GOA sa pamamagitan ni Engineer Ricardo ay palaipayon at Municipal Agriculture sa dapat iwan LC GOA, CBI, DOLE at Sinibrapang mga stakeholders. Present kay Iko Sinda Alcada ang Pedro Gonzalez LA Paros, Under Director of Agricultural Training Institute at mga personalis ng Department of Agriculture Regional Office 5. Municipal Agriculture Office, mga opisyalis lokal at yung mga representatives karoon sa mga members ng GOA Agri-Producers and Processors Association at yung kabali sa trade fair Salvador Esquiaki Torena at naka-observe na ang pagkiriba niya at yung sa ibang grupo ang sustenido sa pagbali sa mga trade fair. Iniinhuli na nabibisto at nababakal ang ang mga produkto inunmantig ng Torena sa agrisamis na pinagbibo sa Atarong Mall sa Sila Nilada, hindi mga participatiwan. Nakula ang pagkakatamat niya sa supportakan opisina regional ng DA, urong na, ng ATI, kaya mabalik sila. Hindi, nagbat na bareta sa lado lokal. Sa Barkada Karonda, Jonathan Uriba, reporting. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Hoy, saro na naman na onra. Pitigdi ki Mr. Rex M. Capistrano, residente kan Barangay San Vicente, Buhi, Camarines Sur, nag-turnover sa Hepatura kan PNP, digdi po siyudad kan Iriga. Nin sarong itom na wallet na may laog din cash, mga resibo.
Basin ini pinag-claim man kan may sadiri na si Mr. Antonio E. Abrera kan Barangay Santa Cruz Sur di po sa siyudad kan Iriga. Kumbaga pag igwang mga arog kay ni na persona, orgulyo, nakulang onra. Kumbaga mga nagiging honest pa. Honesto. Minsan ang ibabaga ngayon yan. Ako anin gamit dahil napig beberel ta, inaarapon. Kinukuha sana, sukwarta. Sabi nga ni kayan dikit na good Samaritan. Kaya kung arog kay niyan ginigibo ka na ibang mga driver o nakakapurot nin mga importanteng bagay, dakulang onra po yan. Orgulyo sa sarong tao. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Ang Land Transportation Office 1 LTO District Office Philip sa Marinyo at makanis na nagdadamo ng babalgar sa trafiko na recorded sinigang na oras mag-review kan sa isang lisensya sa pagpareho dahil na makaka-approve kan 10 years of validity and best pwedeng magbaba na lang kalimahas sa sarong taon. Si Eric Toricampo, ni Herbert kan sinambit na ahensya na kabiserakan sa Marisur, nagbuyag-yag na haros araw-alnaw at sa indang law enforcers makakadakop sa mga nagsisinotil sa light traffic. Malakad igwas na nadakop na pangkotro ng makukto ng sarong beses at huli kayo mahuros sa 5 years validity ang isang lisensya bilang pinagdad sa posibleng sarong kaon na sangkod na suspindiron ang 10 years validity na lisensya ang depektuhan Julio 2016 bago naman sa Republika 10930 matapos ang probaran sa duwang kamara at isang Malacanang sa LTO Kalsidad ni Nat at kinot Department in Street Coast ang distance ng Pinamala District Office na siyertong dako na nakaka-renew ang kapares sa validity period mantang nagdadakol ang nagkakadarahop kan sa isang mga law enforcers na nagbabalda sa lay trapiko. Masalaban na ang deskahan at mga nagdadakop sa siyudad ni Naka. Huli na bakulang ang isang law enforcers na nagdadakop sa nagsisinutin sa lay trapiko alagad yaon ang Public Safety Office sa City Hall na araw daw nakakaabot sa singdaan listahan sa pagitan ng electronic ticketing na diretsyo na nalaw sa singdang LTO system. Dagdag na bareda sa lalo lokal, kabarka na karada, sa Katolika. Reporting. Salamat Geraray Karondang Atan. Pero dahil na ubusan yung report ko niyan si Karondang Atan Hoy, good morning pala dyan sa opisina kan Commission on Election, Ligdipo Siyudad kan Iriga. COMELEC Election Officer si Attorney Cinderella Pereras Lozano. Sabi ni attorney ni Ma'am Ella, kaya nakakapahingalo ngaya kami ngunyan. Nakakahurhingalo ngaya kami. Dahil nga madadagos an barangay and Sangguniang Kabataan elections. Pig-oktaba ngayaan registration kan mga botante sa Oktubre na ngaya ibabalik ang pagpaparehistro kay itong mga bagong botante. Kung dahil po kung na-extend o kung dagos na barangay election sa December, di kuta ngunyan labo-labo na naman po ang pagpaparehistro kan mga botante kunya na Hulyo. Pero
sabi man po kan iba, mas marahay ngayang dain na ngayang para eleksyon ta grabe ang gastos kan barangay. Inisa na nga na po bagang local election. Grabe po bagang ginagastos kan mga politiko. Samantalang tulong taon sa naman ang termino, kaya dahil man kita mangalas ko na iba mayong nagkakaharaman. Aliputonan sa enda pong termino sa laog nin tulong taon. Kung maluya-luya ka, mayo kang mahaman na gayong proyekto. Takon na dagos nga ni po ang barangay election, 2 taon sana ang termino kan mga barangay officials. Kaya kung sa laog nin 2 taon, iba pong mga barangay officials na dahil man talaga ginigibon sa indang obligasyon, sige sanaan paunog, para receivein honorarium, hayahayan buhay kung na-extend. Kadakol po mga barangay dahil man talaga nagtatrabaho ang ibang mga barangay officials ang isip sana mag-receivein honorarium. Samantalang pag-i-eleksyon sa barangay, bigyan mga promesa kon ano-anong mga kaya ipapa-semento ko itong kalyemi, papahawanan ko ngaya itong kadlagan mi ng agihan. Ay inda pag nakaturukaw na po si kagawad, sige sa nanganan diba tongit, sige sa nan surugal-sugal ang iba pong mga kagawad. Ano man talagang mahaman kayan, kung arog kaya na sindanganan dapat magpaarog, yung palugudan sa barangay, ako may mga aram po akong arog kayan. Nga si kagawad, permin po yata si gantong-it. Ay nagray ng kagawad pag-arog kayan, yun na yan, pinapatunayan sa mga gawad-gawad. Maray sa nang gumawad. Kapitan man o si kapitana, ay paglalaking niya, kopitano. Pagbabae, kopitana. Pagkagawad, paragawan. Halagan gusto yan pagpararapo dun mga honorable. Ay nagraray ng pagparabawon sa mga honorable. Ading mga barangay officials, kundi yan mga gibo, bako man mga sa honorable. Masakit yan kung inaapod na kamo mga honorablo. Maray ang mga yaon nga dyan sa mga okasyon, maray ang umablo at to si kagawad o si kapitan ay pambiro. Kung arog na kayan, sayang po kan pagiging honorable nindo pag arog ka mo kaya. Sabi ba kayong partner ko digdi, lango usla. Mga hugakon. Kaya day nag-aasenso ang barangay, mga huslaon man talaga, hugakon ang iba po mga barangay officials. Alagad, pag ma-eleksyon, ma-re-elect, ay, perming sigan pa barangay assembly. Sige ngayon kung ano-anong pigpapara taram na ay ganyan ngaya mapakarayon tangian barangay, mapagayunon tangian sa tuyang barangay, papalinigon tangian itong mga kanal, pababasingan ko nga itong kadlagan na agihan ko, pambihira. Man nga ni sa Santiago, igwa duman nagpara promesa na kundiyan nakapanduang termino na pagka kagawad. Igwa nga kitang pabubugtakan ko nga nin libreng wifi digdi sa kuyang barangay. Mala tasagkod ngo niyan nakakapay na, so mga constituente sari raw nga libreng wifi ni kagawad. Kaya
Para ambugan dyan nga kita ni kagawad. Kabutigin man niyang kagawad, adi. Ya, gusto man indong magparabutigan. Ano bagan po ang nangyayari? Ang tao, ang mga botante, minsan gusto man pagparahambugan kan mga politiko. Hindi pag-aabot kan eleksyon na bubulong-bulongon na naman. Maasir na naman sa mga pakulo kan barangay officials. Barangay assembly nga kita ta manauman nga kita nindo ang kilong bagas, sarong sardinas, haluan taman nga nin kape. So sarong nga nin kagawad na naging kapitana duman sa barangay mi sa Santiago. Kabagyo na nauman ng 2 kilong bagas, sarong kilong turay, kan eleksyon may paipit mo na sang gatos, gana baga? Ano ba mga, kumbaga, nag-iipikto man, nagtatalab man sa mga botante, mga pakulo, ni kagawad. Hindi ang triste sa Santiago, pag mareklamo ka kipunong barangay, Manoy Digoy Salcido. Nya ko itong mga baka duman kan may sadiri. Sarong attorney. Igpaparabutasan niya ako, igwaman pasto, igwaman pasto siya perming nakakaruluwas sa mga baka. Dakupun mo nga ya. Tanganing yang may ebidensya. Hindaman sana kung igakod ko yan, pag nadakop kung magustuhan barangay na ang barangay hall gakodanin baka. Ako si kapitan ay hindi dahil mo mariresolveran na narog po kaya ng mga ang rason da kay itong attorney yung nag-donar kan barangay yung kan pig-uurulayan dyan sa barangay Santiago. Iyo kaya nga nag-donar kan lote kan barangay kaya nga pudiruso. Ay, pambihira, ano taarog kayo? Naghayop ka pa. Naghataman ka pa nin mga baka na gusto mong gibuon pastoan. Barangay Santiago. Ay, inutil. Pag-arog po kayan. Pati itong mga paraataman man, inutil man. Tabig pa para rahay-rahay sana. So, alam mo rin, taldok, duman sa may gilid kan tinampo. Iyo, tapag nakaruluwas ang baka, yaon dyan sa tinampo, pag nagkaburodalan yan, siyempre, anong mangyayari kan? Buburo noon yan. Kundi kung magkausa pa po nin aksidente, delikado baga ang mga hayop sa gilid kan tinampo. Ito may teacher na nakabangga nin taga Santiago, nakabangga nin Carabao sa Santa Elena. Ay nga nita, dahil mananganaan. So, sa iyang darandarang bihikulo. Tapos, ang mga baka pati dyan sa Santiago, dinadaog-daog na ang tao, ang pigpaparakakan, mga bungkukan. Ay nga, kung matindi na, dapat pala na ipagtanom ka na may sadiri nin baka dyan sa barangay Santiago sa iyang pasto, mga bungkukan nan pagkakan mga bungkukan na buo na sa duot. Ultimong hayop ngunyan maarti na po. Ay pambihira niya ako pag nagtatanom ka tapos piniperwisyo man so kamuting ka para sarabsab. Kayaan para tanom talagang patitiuson pag-arog kayan may kataid kang mga suwail. Sutil ang hayop, sutil sumay sa diri. Kumbaga, mayong isusugad, sabi nga ni kayan. Pero nagtutubod kita duman sa tutaramon, nagmana sa may sa diri. Aray kon itong kanta ni dating Congressman Sal Portuno, nagmana sa ama, nagmana sa ina. Vice Governor Sal Portuno Jr. Sabi mga itong iba, nagmana sa ina sa kakuriputan.
Yan lang, mag-aron na. Maray niya kung sama nagmana, tabakong kuripot. Maanggotan kita kayo ni dating Congressman Salvador. Ano naman nga, pati nga ako nakadamay. Hey, good morning kay Angelo Di Villas and Ronnie Maestrado. Ang mga Capitol Boys. Siyempre, kay ba dyan? Si Pinsan Edgar Mimay. Capitol Boys man yan. Tapos, kay Konsyal, board member, Dunan Onyate asin board member Shai Pajardo Noble. Kumusta na kaya si dating board member Manny Noble? Ini sa sunod, diyan na da pala ni mga kandidato sa Banuan Kanbalatan da, diyan na nagparehistro sa mag-agong. Kaya amay pa, agaro grabe ang preparasyon ni dating board member Manny Noble. Dahil lang pagkabahon si architect, kunya na Mayor Ding Abliter. Ako pati pag nagkandidato bilang alkalde kan Banuanin Balatan, si dating bukal Manny Noble, niya ko butuhan inita yun yan tul-tul na servidor. Tol na servidor kan Banuanin Balatan na tagabuhi. Kaya dyan naman sa siyudad kan Naga si Mayor Nelson Ligacion, tol na servidor, tagabuhi. Kaya ang tol na servidor sa Naga, tagabuhi. Abangan taman daw kung ano man ang gigibuhon ngunyan ni dating Vice President ngunyan, alkalde na kana siyudad ni Naga si Mayor Lene Robredo. Kung kumusta ang magiging dalagan ang iribahan ni Congressman Nelson Ligacion asin man Mayor Lene Robredo ta kan ma-eleksyon baga may dikit na mga hidwaan ko no. Kumbaga nagkaigwa lang itong dikit na gap ta. So mga nakapalibot man kaya ki Bepe Lene para tintaran man si Bepe Lene ay arugon ta nga kay ni si Congressman Nelson Ligacion, aron nga ganyan dalagan, Bepe Lene. Pero ngunyan, sana tapos na itong mga medyo dikit na dahil pagkakairintindihan kan grupo ni Mayor Lene Robredo sinman, Congressman Nelson Ligacion kan tercer distrito kan probinsya po nin Camarines Sur. Si Ramil Butin palan staff na ni Mayor Alan Go kan Ocampo ay pambihira. Nako si Rambutan ay Rambutin. Sabi ni manager Erap, ini yan mga matibay na mga taga-media. Stop na pala niya ni Mayor Alan Gucan na Ocampo si Ramil Buting. Kundi pag nagdyan ako, sana makalaog na ako sa opisina ni Mayor Alan Go. Sabi ka ito ni Rambutin, ngaya maurag ngayon si Mayor Alan Go. Pag duman ko ba, para pahalat ako, gutom ang inabot ko sa mayor mo. Ako ribayan mo na apelyido ang mayor mo ta. Ginugutom ang media. Napun ko kay ni Mayor Alan Go. Alan gutom. Igugutom ang media. Sabi niya ako ni Rambutin, maray. Daling kaulayon. Pirang bisis na ako balik duman. Dahil ko manakaulay. Para putnayan sa nabaga ko itong staff. At nga sir, yun, makakalaog ka na. Nangyari, luminuwas na si Mayor,
Kaskason si Mayor Alan ko, padulag. Ay pambihira niya akong Ramil Butin ini. Sabi maray ang mayor niya. Mas bilib pa ako kay dating alkalde Migay Ebasco kan Banwanin Bula. Tinuyo mo si dating alkalde Migay Ebasco kan Banwanin Bula. Ano yan tuyo nindo? Kung yan kaipuanan media. Para dahil man niya ako nagdadangog sa radyo. Kanya na yan. Para dakol na orolay. Basta dahil man niya ako nagdadangog sa radyo, ay pambira niya si Mayor Migay. Pero ikaw pag nga ito, hindi ko parahiling sa loob. Pero ikaw nga ito sa taga-radyo, ano? Ay, iyo po niya ako, Mayor. Kunaro po niya ako, yan, maduman na ako, Mayor. Konsilo man ini, si Mayor Migay Ebasco kan Banwanin Bula. Na siya pa po ang alkalde. Kundi ngunyan, ang nakaribay sa iya, sa Banwan kan Bula, si Nonoy Ebasco. So sa iya man aki. Iyo man giraray ang alkalde. Kumbaga, Ebasco man giraray dyan sa Banwaan po ka na Bula. Ang naribayan lang na alkalde sa Banwaan ka na Batu asin Balatan. Ito man kasi dating alkalde ni Nabagasbas pag tinuyo mo dahil na baga nagluluwa sa iyang opisina dyan sa Banwaan po ka na Balatan. Ayan, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards, as in safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 6 minutos. Makalampas ang alas 9 ni na pagkaaga. Pamusta kay retired Air Force Alex Celeste ki Grande. Asin man dating kagawad Lowell Lleno dyan po sa Banwaan ka na Nabwa sa Antipolo Old. Sabi pati ni Cor, pinailawan na ngayon ni dating kagawad Lowell Lleno ni classmate, batchmate. So, sa iyang harong nahabunan na ay napangyayari kung dahil pa nahabunan dahil pa palang paiilawan talaga man. Pag dumanmi ka ito kan pista ni batchmate Joseph Epres, ano man niya ako ini classmate Lowit, nagngit-ngit na baga kading agyan. Nagiri na nga kami sakloton ni Cor. At kadlaga na itong lugar, mayo pangilaw ay pambira. Pero may epekto ito sa pag-re-elect na kagawad ni classmate Lowell Lleno kaya naula sa paksiw. Tiwani ngayang pasiring sa iyang agyan, mayong ilaw. Sabi man ni retired Air Force Alex Celeste ay kung kinampanya niya kami, gana pa nga si Pading Lowy. Hindi nga dahil lamang nga kami kinampanya ni Pading Lowy. Dapat yan, nag-soundtrack ka ito si classmate Lowy Lleno nin Brother Louie. Kagawad Brother Louie. Pag-arog ka ng soundtrack ay talagang mawiwinshare sa mga taga-barangay.
Ini nga, si Nyerba, taga-digding nga yun ay indaman daw niya ako, classmate law Kurispot, mambaga niya ako. Number 1 man yan. Ngaro man niya ako yan si Vice Mayor Gerard Punon. Ang pigpapara sabi mo niya kung mga politiko sa Banuan kan na buwan, diba? Ka mga kurispot. Ata nga amigo ko yan. Ata niya ako kurispot yan. Retired General Jerry Biares kung dahil lang ito nagparakuripot kan eleksyon duman sa mga botante guminastos ay piding nang gana siya piding daw gon si padi niyang peer kundi si Ate Glenn nga ni kaya karoon na ibinsido tagang kaibahan pagpaparasabihan nga si retired General Biares so grupo Team Dapla kaibahan man sa nangayan sigan kantsaw ay pambira man nga sabi ni Ate Glenn ay inda daw nga pag-arog man niya kainan pigdadaramong kandidato kanya ko Ate Glenn ikampanya mo man nga ni si General ay inda nga ya. Ay, pangadi na yan, linaban, di pa yan napagal. Si Ate Glenn makonselo konminsan ay awas. At Biaris man. Dapat suportaran pagka-apelyido. Siyempre, kung guminana ito si retired General Jerry Biaris sa Banuan kan ng buwa, di an nabuwa ko like Singapore. Hindi puntong paningragi like Singapore. At interviewin mo nga ika, General. Tungani nga yung nabwa like Singapore. Pakarhaya nga Rocky. Like Singapore nga yan. Natangani pigpaparabaha na sunabwa. Igibuhon pang danaw kan Singapore. Ano na sa nang mangyayari sa Banuan kan nabo pag-arog na po kan binaba na gibuhon pang danaw. Mawawaraan nabwa pag-arog kan digdi sa ringkunada. Pag ginibong danaw nin Singapore ang nabwa mayo nang nabwa. Yaw na nabwa pero danaw na kan Singapore. Pwedeng umasin saan Banuan po kan nabwa pag naging danaw kan Singapore. Kan kaput na kan nabwa siyempre Prime Minister kan Singapore. Malay mo pabugtakan na ang nabwa nin overpass pasiring duman sa Singapore. Ugmahon kayan sa mga taga-nabwa. Kita pa lang niya. Pwedeng maging malinig ang Banuan kan nabwa. Danaw. Lanang linig. Ang mahiling mo mga tubig na. Ay inda pag-arog na po kayo ng sarong Banuan. Yan na naabangan kan mga taga-nabwa sa terminal. Sabi mapagibunin terminal ang Banuan po ka na nabwa. Kaya mautang nin 350 million pesos man ito so utangon. Hindi ako napapasala. Sana dahil makaarog kan Pulangi na igwa pong pinagibong terminal ngunyan congressman si Adrian Salceda kana siya pan alkalde dyan sa Banuan kan Pulangi nagpagibo po ng transport terminal dyan sa gilid ka na tinampo sa Pulangi. Mayo man pakinabang, mayo man nagtiterminal, sayang po kan ginastos ka na sinambit ng terminal sa Banuan kan Pulangi. Pero uminutang ang Banuanin na Pulangi inda kon piraan utang kana Banuanin Pulangi para sa na magpagibo kay itong transport terminal na mayo man pakinabang na mayo man nagtiterminal. Minsan
Diyan po sa Banawaan Canbula, iguaman dyan pinagibong terminal, si Mayor Migay Ibagasco, sagkod ko niyan, rumayo man nagti-terminal. Ini po ang sayang na gastos ka na lambang lokal na gobyerno. Kumbaga, inuutang pa, milyon, dahil manin mga pakinabang. Tapos, tatagaon sa mga ano yan, sa buwis, sa mga namamanwaan, kana sarong banwaan. Dapat, ang mga arog kaning proyekto, so, papakinabangan, kung magastos, man mga pakinabang, sayang. Garumay, dahil pa kaya nasunod sa proyekto, may hinahagad pa gayon, kaya dahil pa man pwedeng okuparon ang terminal dyan po sa Banwaan kana Pulangi. Siyempre, guwaman yan feasibility study. Bago na tugdukan in transport terminal, kundi ang problema, kung igwapanin mga kulang. Kaya bakong operational, nag-ooperate na transport terminal dyan po sa Banwaan kana Pulangi sa probinsya kan Albay. Kuya pa aram bayanindo mga kababayan Madhya Pradesh Government kan Central India kasuarin sana pigsuspender ang 7 engineers huli sa salang disenyo kan nasa 200 million rupee o $2.3 million na tulay na iguang 90 degree turn. Ang bagong tulay na ini sa Bhopal ang enot ng pig-anonsar haros 10 taon na nakakalis asin kinaipuhan kan estado kan Madhya Pradesh nin nasa 200 milyones na rupees tanganing makumpleto. Obheto kay ni na mapamarhay ang dalan sa pagultanan kan Mahamay, Kabag, Fospa, Nagar asinman kan station area kan New Bhopal. Alagad kadako lang nagkuriyat na ladawan na naging viral sa social media huli sa salang disenyo kan tulay na peligroso para sa mga motorista o maagi digdi. Una ko sa Pilipinas sana na igwang mga tulay na peligroso. Napakagibo. Igwaman palanduman sa nasyon kan India. Huli sa kontrobersiya, pig-anunsyar ni Chief Minister Mohan Yadav ang suspension kan 7 engineers na imbelto sa disenyo makalisan na ginibong investigasyon. Di po sa Pilipinas, dahil man pigsususpindi, pigpapayaman ang mga inhinyero. Ana design consultant asin ana architect firm na imbelto sa konstruksyon kan tulay ang pinagsasabing blacklisted na kan lokal na gobyerno. Yan tanto pahayag man kan chief engineer kan proyekto na Mayo Subot Choice an sa iyang team kundi gibuhon ang pigapod na 90 degree turn huli sa limitadong espasyo kan daga asin presensya kan metro station na harani digdi. Suggestion man ka na autoridad duman sa Bhopal ang pagbakal nin dugang na daga tanganing maimplementar ang masalbadong tulay para sa mga namamanwaan kan lugar. Tangon padagos na naging sentro kan pag-urulay ang tulay huli sa mahal na kantidad kay ni alagad bakong marhay ang naging resulta. Tapos iniman pong pagtalikod sa kinaaban kan 78 anyos na si Manay Lolit Soles. Nagtalikod na sa kinaaban ang veteranang kolumnista asin talent manager na si Lolit Soles sa edad na 78 anyos. Susog ini sa naging social media post kan aktor na si Nino Mulak. Magamduman kan nakaliis na bulan pegeras ni Soles ang mga pinag-agian urugnakan ini na na-confine nin perang aldaw sa ospital.
Mientras tanto, si Solis ang ipinangaki kan Mayo 20, 1947 duman sa Sampaloc, Manila. Nagpun ini como entertainment new writer antes naging talent manager as in naging television host. Sangon niya nagpaabot nin pakikidumamay ang mga amigos in kabisto ni Soles sa pamilyang winalat kaini. Sa formal naman ay pinautob ni Iranian na President Masoud Pezeshkian kan nakalis na Hulyo 2 ang sarong lane na nagpapauntok sa pakikipagkoordinar kay sa International Atomic Energy Agency. Ang nuclear watchdog kan United Nations sa bagong lay na anuma na inspeksyon kan IAEA sa mga nuclear site kan Iran kay puha na paramiantras na aprobaran kan Supreme National Security Council kan Tehran. Tulig sa aman kan Estados Unidos ang naging lakdang kan Iran asin pig apod na unacceptable ang prosupestong li. Magarumduman pig akusaran ka na Iran na IAEA kana pagsurog kaini sa mga West country asin man pagtakop sa pigibong pambobomba kan Israel na nagpuon makalis ideklarang magbalgar ang Iran sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Sinaysayman kan IAEA na nagahalat pa ini kan opisyal na impormasyon gikan duman sa Iran. Mientras tanto pig-ako ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi sa sarong pakikipag-ulay na grabe na raot ang Fordo nuclear site makalis ining tamaan kan US air strikes. Nagpatanid man ang US State Department na dapat tulos liwat na makipagtabangan ang Iran sa IAEA. Sigon kay spokesperson Tammy Bruce, maliwanag na nagbalgar ang Iran sa mga obligasyon kay ni sa irarom kan NPT. Purog na sa isyo ka na undeclared nuclear materials asin man kakulangan sa access sa bagong enrichment facility. Kumusta man palan kay Reverend Father Dan Aguilar dyan sa Our Lady of Salvation sa Barangay Salvacion digdi po sa siyudad kan Iriga an bagong Cora Paroko. Siyempre kay punong barangay Vicente Lagatik, kaki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kan San Vicente Sur digdi po siyudad kan Iriga kaki kagawad Johnny Nacario. Ikibakwar naman kan mga autoridad na nasa sobra sa 1,500 na mga residentes gikan duman sa hotel asin karungan sa Crate Greece makalis na bungkara saan marikas na paglakop kan wildfire sa parte kan isla. Sigon sa report kan Greek Fire Brigade kan kasuudma. Sobra man sa 230 bombero ang nagtarabangan tanganing mapalsok ang kalayo na pigaapod kan mga autoridad na masakit na sitwasyon holita sa rabay na nagbungkaras ang kalayo sa manlain-lain na lugar. Sarong suhay na kasuluman ang naikurit sa Halkidiki region kung saan 160 bombero sin 49 lunadan pang emerhensya ang presenting nagresponde. Nagpatanid man ang fire service na nasyon ang malaog na sa pinaka mapiligrong bulan kan fire season kung saan ang makusog na duros ang urog pang nagpaparika sa pagkuriyat kan kalayo.
kita man digdi po sa nasyon kan Pilipinas puon naman kan rainy season. Mientras tanto na ikuritman mga wildfire duman sa Germany, partikularmente na sa Saxony kung saan igwang 2 taong irido asin sobra sang gatos ang pigibakwar. Napag-aramanan na eksperyensya na wildfire na kasabay kan padagos na matinding heatwave duman sa Europa kung saan piglalauman na maabot sa mid-30s ang temperatura sa mga nasyon siring kan Spain, Italy, Austria, Hungary, Slovakia, Poland, asin man Croatia. Si siyerto man ngunyan ka na Department of Trade and Industry na pagbabantay sa presyo asin supply kan mga basic goods ngunya na panahon kan tag-uran asin mga kalamidad. Sigon ki DTI Secretary Cristina Roque poon kan na pigdeklarar kan State Weather Bureau na paglaog kan rainy season pigbabantayan na kan ahensyan supply kan mga basic goods na pwedeng maapektaran sa serye kan mga pag-uran. Kay puan masyerto subot na akma paman ang presyo kan mga ini asin day gamiton kan mga negosyante ang serye kan pag-uran kumo rason tanganing maglangkaw kan presyo. Kasabay man kan piglalauman na paglaog kan mga bagyo sa nasyon, matiner subot ang DTI na masubaybay sa mga basic goods na ipapabakal sa mga merkado. Primerong susubaybayan ang mga lugar na posibleng ideklarar sa irarom kan state of calamity huli sa mga kusog na bagyo asin iba pang kalamidad. Ayanot na manapig-konfirmar kan sekretaryo na mayong paglangkaw sa presyo kan mga primerong barakalon sa presente sa ibong kan magkakasunod na big time oil price hike. Magin ang mga dilatan daiman naglangkaw ng presyo sa ibong kan nainot na kagadan kan mga manufacturer. Butig? Puro sa naman baga tataramon ang makukuanin do na dahil naglalangkawan presyo dyan sa mga grocery ang mga dilata. Pag naglaog sinda sa ang DTI sa mga tindahan dyan inda maaaraman na nagpatong na nin presyo nin mga dilata. Ako nga ni pag ginapot ko ang mga tindera, naglangkaw na niya ako ang sardinas sabi kan mga tindera, amo nga yasir. Ayan mga pahayag kan DTI, suhay. Masa day man sinda nagre-relibot sa mga tindahan. Nagpatong na nga nin 2 pesos labi. Na presyo po kan mga sardinas. Tapos para sabi sinda nasusubaybayan dahil nga naglalangkaw ang presyo kabutigan. Kaput na yan. I-monitor nga nindo, aramo nindo ang bubugtak na suggested retail price kan mga tindahan. Sa dahil manindo re-requesta pag-inspeksyon ang mga tindahan. Raralangkaw ang presyo kan mga dilata. Tapos kamo maparasabi ay dahil man nga pigsusubaybayan mi nga dahil man naglalangkaw ang presyo ay inda. Ako po nagsasaod ako. Nahiling ko ang presyo kan mga dilata kung naglangkaw o dai. Kaya ito, nag-aabot sa nanin 22 pesos ang pinakalangkaw na presyo ka na dilata. Ngunya nag-aabot na nin 27 hasta 28 pesos labi. Dahil nga ninindo para hambugan ang mga kababayan niya to. Makaulay ko kayo ni si Provincial Director kan DTI G. Ablan.
dapat magbantay ka mo sa presyo kan mga barakalon. Aramo nindo, kamo mismong taga DTI ba kung sige sa naman ang taram nindo. Dahil man nindo inihiling ang presyo kan mga dilata sa mga tindahan. Tapos sige nindo ang pahayag na ay dahil man niya apektado kan paglangkaw kan presyo kan gasolina. Digdi po sa satuyang nasyon, ang mga negosyante digdi, pag mapalangkaw ay kaskason, pero pag mapababa, dahil naman na ibababa na maibwelta duman sa dating presyo, ang presyo kan mga dilata. Kaya dyan nagluluyan na pagtubod kan sa tuyang mga kababayan na minsan maraysa naman sa mga taram ang taga DTI. Ilang manggot si Director G. Ablan kana DTI digdi po sa Camarines Sur. Sa amigo ko man ini kundi minsan makasuya bagat ang mga salto man ang ginigiribo ninda. Ano antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagiromdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah.
Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita rin sa tuyang programa. Kakautang man na pinaghihiling na rason sa paghuhugot ka na sarong pedicab driver duman sa Banuan ka na Kamaligan, Camarines Sur. Igon ki Police Captain Rec R. Rehenales, Acting Chief of Police kan Kamaligan Municipal Police Station, bigsabi kay ni na sarong 25 anyos na lalaki ang biktima sa residente kan nasambit ng lugar. Basado man sa investigasyon kan nasambit ng hepatura kapag tiusan asin problema sa buhay ang sarupa sa dahilan ka na paghuhugot ka na biktima. Dagdag pa ni Rehenales sa perman sa pagiging pedicab driver ang biktima nagtatrabaho man bilang sarong construction worker. Doon pa sa opisyal dahil naman pinagsambit kan kapamilya ka ini na eksaktong kantidad kan sa iyang pagkakautang asin basado pa sa indang investigasyon bigla na sa naining pinahali kan sa iyang live-in partner sa indang harong paglaog sa banyo asin duman na pinagtapos sa iyang sadiring buhay. Pero pala napakasakit Kuya Ede. Dangon niya na pagrumdum na sa naman ni Rehenales sa publiko lalo na sa mga nakakamati nin kaparehas na sitwasyon na perming maghagad ni na basbas sa sintabang sa kagurangnan maging sa kapamilya tanganing matawanin tamang desisyon asin day naman mag-abot sa arog kaining mga pangyayari. Mapera digdikon may pinag-aagihan na problema nakul subotan pwedeng maging solusyon asin an paghuhugot bakong solusyon. Minsan po kaya pag-arog kaining mga sitwasyon an iba pati kapamilya pero pinapasipara sana, pinapabayaan kung naghahagad ni na tabang. Ini po ang nagiging dahilan kan iba na ay maringa kay ni tapuson kunan sa kuyang buhay o arog kay ni binayaan pa kan sa iyang live-in partner. Masaklap pag-arog po kaya ang nangyayari sa buhay kan tao kun minsan.
minsan dahil taman po mabasol na igwang mga arog kaya na pangyayari sa buhay kan tao. Pero bako po yan ang pinakasolusyon. Pinagsugo naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga concerned government agencies na linigan ang mga drainage sa Sinman Estero orog na sin tag-ura ng ngunyan o rainy season. Makakatabang kaya ini tanganing malikayan ang marikas na pagbaha orog na sa Metro Manila ang direktiba ni Presidente Marcos ang huli sa tag-uran na asin igwang mga bagyo naman na piglalauman. Sigun ki Palace Press Officer Yusek Clear Castro, mauot kan presidente na maging preparado ang gobyerno ang aning simbagan ang posibleng epekto na darakan makusog na paguran asin man bagyo. Na-report naman ni Castro na igwang pigigibong pipreparar ang Metro Manila Development Authority kung saan nasa 23 na priority estero sa National Capital Region ang sa indang lilinigan kung saan gagamitan ng makabagong ekipahe tanganing malinigan tulos ang mga kanal. Partikular na pigsugo kan presidente ang DPWH sa Sinman ang Department of Labor and Employment para duman sa gigibuho na paglilinig. Mobilized ka na dole ang mga tupad beneficiaries tanganing magtabang sa paglilinig kan mga estero. Pinaga-share tuman ka na presidente na National Disaster Reduction Risk Management Council asin mga local disaster officers na maging preparado tanganing maging first responders. Sangon yan, pigsugo kan DILG ang mga local government units na pakusugon ang sa indang emergency preparedness measures. Pig-share tuman kan Malacanang na sa panahon kan kalamidad lauman kan publiko ang tulos na paghiro kan gobyerno. Napudan man si Yusek Castro sa publiko na maghiro likayan an magwarak asin iapon nin marhay an mga basura. Sa ngunyan pong panahon ining pangapuda na ini ni Presidente Bongbong Marcos na magpreparar, maglinig ang sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga barangay. Kung gusto niya to na masolusyonan ang mga pagbabaha. Minsan po ang kausakan pagbabaha ang maati na mga estero o ining mga kanal, mga drainage, daily wiglilinigan. Kaya nangapudan si Presidente Bongbong Marcos sa tuyang mga kababayan na makikooperar. Kumbaga magtarabanga na linigan ang mga drainage kanal sa tuyang lugar sa mga barangay. Pakusa na pong duman sa Metro Manila. Mayo man bagang maraot kung kita preparado pag nagaabot na mga kalamidad arog kan makusog na pagbagunas kan uran, kung igwanin mga bagyo. Ini na po ang panahon na dapat gibuhon tana. So mga dapat tang gibuhon sa barangay arog kan pagmantinir kan kalinigan. Ngunyan pati panahon na nintig-uran maluwas na naman so mga namok. Kung maatipuan sa tuyang kapalibutan ang mga drainage, pwede pa yan istaranin mga namok. Mayo man bagang maraot kung nahiling na ankali malinig. Kung pigpapara agi-agihan sana kan ibang mga barangay officials na ngati na ito mga kanal. Kumbaga dapat bakong magparalakaw-lakaw sana ang mga barangay officials hilingon ang kanal kung malinig, kung mati di linigan. Bakong
pasipara sana karon day nahiling ni kagawad o kaya ni kapitan ay nangati na pala na ding kalita di tabasang kung pwede limpyan taman. Dapat arog po kaya nan trabaho, obligasyon kan mga barangay officials ba kung permisa ng sig ang turukaw dyan sa barangay hall, mayo man ginigibo duman sa indang barangay. Nagpapara halat sana ni na honorarium. Tapos na naman yan bulan, may honorarium na naman ako, di nagray nakabuhay. Talaog po nin sarong bulan, kung mayo man lamang nahaman, ang sarong barangay officials, magparatukaw sana. Sayang kan, kumbaga, aldaw na pinagtatao sa Indo. Maray, so, ano yan, si barangay officials nanginginabang paano man so mga tao na nagtao po nin mandato sa Indo na dapat tao man kamo nin warhay na serbisyo sa Indong barangay magtrabaho kung ultimo nga ning mga duot dila kakarelinigan na kalye sa Indong barangay ay nagsupog nangod. Kung mayo ang tupad, ay malilinigan. Alangan man magparahalat na sa nakamukan tupad. Yung pating mga sa tupad, linig man kung minsan, kung di nabantayan ni kagawad, managre-linig, sige sa naman ang kirismis, nagmamaritis, susighid, burubit-bit, bigpaparabutong susako, mayo man laog. Ay ano nang mga ginigiboy ni sa barangay kan tupad kung minsan. Tapos iriretratuhan nagray na probit bisigid so sako mayong laog na hinawan. Ay inda pag-arog po kaya ng barangay. Tapos uto na alaton tana sa nangaya so sweldo ta. Ay pambihira. Babayadan ka mo kan gobyerno tanganing magtrabaho ning tultol maglinig ning tultol ba kung magparabit-bit siya na kan sako kan sighid para guyod-guyod kan sako ay ano man yan po ang naobserbaran ko dyan sa barangay karapot-kapot so sighid so sundang so iba dahil man nagre-relinig survey kumbaga sayang kan ibinabayad kan gobyerno sa Indo na magtrabaho kan aldaw na sa sarong aldaw tatangdangan ba kamo kan gobyerno maray na inita kumbaga nagtatrabahoan ni Baki sa manduman sa mga tatawanin kwarta dahil man nagtatrabaho para halat sa nakan ayuda kan sa tuyang gobyerno. Henda kun mahali na so sabi nga haralio ng mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. Tudang AX halio na itong AKAP. Elingon ta kung mangyari ini ta minsan saro po ini sa ginigibong gatasan kan iba man ng mga yaon sa gobyerno mapaluwas nga kita nin pundo para sa AKAP para sa AX kung ano-ano na sa nabaga sa listahanan puro na sa nakaya pigaayudahan kan sa tuyang gobyerno na mayo man pakinabang kumbaga pigpaparaguntingan pati ang pundo ginigibusan ng gatasan kan iba pong mga opisyal kan sa tuyang gobyerno maray kung nakakaabot nin tama duman sa mga tamang padumanan ang masakit kung igusan ng nakikinabang inaabot man kadidikit na sa mga dapat ayudahan. Digdi po nalulugian sa tuyang gobyerno. Ano ba? Nagtatrabaho pabugal-bugal. Pinapahiling sana
na sinda, nagtatrabaho man niya sa tupad, picture ni kagawad, ay, ano yan, isasubmit duman sa, ano yan, dole. Aning yang swirelduhan, ang sa kuyang mga nakapalibot na mga parabit-bit din sighid, parabit-bit din sako, na mayo man laog. Hinda pag-arog po kayan, masupog man daw kamo sa mga sadiri nindo. Ang masakit kaya kayo, ni kung pagdidilin siya ang pama ni kagawad. Ay dapat niya, lamang manan mako ako ta. Ako pag nga nagkuha kayo ng mga trabahador na yun sa tupad. Igwa pong mga arog kayan, imbis na maghigos man sa mga tatangdanan sa tupad, daay na ta. Kagawad, nagdidilihin siya pa man, ay pambihira. Kaya naglista sa indo, dapat niya kung pirang porsyento man sa kuya. Tagalista ba nga ako? Nampuan mga nangyayari sa barangay kung minsan. Ultimong tagalista, igwa manin kaltas. Kaya kita mangalas kung nalulugian sa tuyang gobyerno sa mga arog kaning sistema. Isa nang sa akap na ini, ano ba, dahil man inaabot nin tol-tol. Pasirigkatan, bagaan na akap ka ito. Hindi yan masakit, nainot pa. So, natauan, itong bagang mga kaya man dapat tauan na. Halimbawa, ito nga si manager, nainot pa sa pila. At ang manager, ay hinda, nagray na buhay. Paubaya mo naman sa mga taong, nangangaipuman. Minsan arog po kayo na naobserbaran dali sa mga programang ini ka nasa tuyang gobyerno. Nagiging priority, so dahil man dapat i-prioridad na matawan kan mga ayudang ini kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga mga regular na empleyado sa iba, dapat itao naman duman sa mga kontraktual na empleyado na kasino sa naman ang nakukuha, nare-receive. Kaya minsan makasuya bagang pagpara masdan ang mga pinagtataong ining ayuda kan sa tuyang gobyerno na an iba at ang aning marhay na ang buhay iyo pang napapakarhay lalo. Ini po ang sistema kan gobyerno sa Pilipinas kung sa irisay pa sa mga tios na dapat tabangan kan sa tuyang gobyerno na nagpaparaparagal, iyo palugodan na uumit kung minsan napapasipara. Samantalang sa iba pa butaw-butaw sana basta masigkat ay yung nakaka-receive kan mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. So sinasabing mga harani sa koron na uringan. Okay lang yan na kumbaga harani nga ni sa koron kaya madaling mauringan. Dapat ngunyan magsigkat ang lambang Pilipino. Minsan man nadadaog pa kan masigkat, so ata nagpaparahigos. Ito kaya nga masigkat kaya daog sumahigos. Na panahon pasirigkata na baga bakong pahirigosan kadakol nagpaparahirigos tapos dinadaog sa naka itong mga masigkat na dahil man nagtatrabaho ay nagtatrabaho nin tol-tol pero pag ma-receive bagad-bad na pero man sana po yan ikaan nagsap na iba yung kumain
Nainot pa. So, nagpaparabantay sa nakan sinap na kaysa duman siya nagluto. May indang buhay tayo ni sa Pilipinas. Kaya, kita maasin. So, pag-araw ka yan. Minsan digdibaga sa mga ayuda, nainot pa sa mga may kaya sa buhay. Uro igwahon, at ang aning uro igwahon na, iyo pan nakakaguruda. Sa arani nga sa koron, kaya nga inot na nauringan. Ang masakit ko na inaabot man so ibang mga dapat tauan, uring na lang, mayo ng laog so koron. Nag-uyam na ba yan? Pagparamasdan, pag-arog yan po ang nangyayari. Oy, kumusta man sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Banawaan ka na Baaw, ki Mading Rose Batan, asin man ki Miles Batan. Siyempre kay Miss Ana Pruel, dyan po sa Salvacion, Suyan, Baaw. Yan man sa Barangay San Juan, kay Vice Mayor, Kuya Atan. Sana sa Banwaan ka na Baaw, nakulan magkaharaman man. Mga panibag-o po na mga kagawad, bagong vice mayor. Pero ang sabi baga ni Kuya Atan, makikipagtabangan siya kung ano ang mga programa na i-implementar ni Mayor Jeff Beseño, Suyan, Baaw. Ang importante, dawa bako po sindang magkaaralyado sa batalyanin politika, na pinaka-the best dyan, magtarabangan pag-abot sa ikakarahay kan banwaan. Magparadiring kilan. Bagay dyan sa Banwaan ka na Baaw kan panahon. Ansigi sa naman baranggaan baga sa batalyanin politika. Ito si Sir Norman Badjola kan Vice Mayor pa, pero may manining kontra ka ito kay Mayor Dipunto Melgaiti. Alagad, ginigibo man so sa indang mga obligasyon ka na panahon dyan sa Banwaan kan Baaw. Maski ang Banwaan po kan Bato, dahil dyan nag-uurontok ang diringkilan sa politika. Okay lang yan, mamulitika, pero kung nan kapakanan na kana Banwaan na iyon apektado, yaon po dyan ang problema. Imbis na mag-asenso ang sarong Banwaan, kung sige ang diringkilan kana vice mayor saka mayor, ay dahil maasenso talaga. Yan pagparasabiyon, itaga mo sa bato. Dyan po sa Banwaan ka na Bato, kaito pa, pero may araw kaya ang sitwasyon dyan, dahil nagkakairintindihan ang mayor sa vice mayor. Awot pa man lugod, ngunya na panahon na ang mayor dyan, bago na si Mayor Enrico Dangkalan, ang vice mayor bag-uman, si Vice Mayor Dado Surilla, magkasararo na para sa kauswagan ka na Banwaan po nin Bato. Sabi nga ni kan mga paratilapya na taga-Batong nagtitinda sa Iriga. Grabe man nga san Bato. Di nga nagkakaintindihan ito mayor saka vice mayor. Kaya ngunyan baka magkairintindihan na. Dawa po isayan magkapot kung may marhay na iribahan, dakol na magkakaharaman na mga magagayo na proyekto sa Banwaan kan Bato. Magdangog sa nangani ka mo sa advice ni Soy Kapitan. May
May mga, pag nag-a-advise pati yan si Sir Kapitan, may mga pataas-taas pa yan kamot. Arog kaya kay ni, so dapat ginibo ni Mayor. Ako, si Sir Kapitan, minsan, pag pigmamasdang ko, karoon niya ako pang alkalde naman ang laban kay niya. Kung yun indong piliyo na maging alkalde kan Banuanin Bato, si Sir Kapitan. Sora kan mga taga-Bato. Pero inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pumamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Sa transmitter si Ricky Sagayap, sa lado technical si James Oko. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantaba.